porque vamos facer esto n'otres ocasiones, que ye tresmitivos al través d'esta nueva ferramienta que, como sabéis, hai dellos personaxes, percelbes que lo usen, que ye lo del Periscope. Güei, perimportante, la Pola Siero cellebra lo que ye los güevos pintos y, bueno, perguapo ver cómo ye una muestra de lo que ye Asturies y lo asturiano, ¿no? Vamos viendo los estremaos grupos de baille que tán caleyando con la nuestra música tradicional al través de les cais de la Pola Siero. Como vos digo, ye importante que nos sigáis con esta nueva ferramienta. Tamos en, como diría l'otru, riguroso directo, que ye les cais de la Pola Siero nel Día de los Güevos Pintos, equí, nel Periscope de Alderiques d'Asturies. Mui bones a toes y a todos, aquí seguimos con este directo. Agora mesmo son, voi ver la hora, tamos agora mesmo en la Pola Siero, ta pasando la Reina, 18:39 minutos, en directo a Alderiques d'Asturies con la Reina de los Güevos Pintos de la Pola Siero. Como vos digo, tamos incorporando esta ferramienta que ye la última moda, que ye la retransmisión en directo per Alderiques d'Asturies, en asturiano, y tamos en les tradiciones asturianes, lo que ye lo propio, en este casu, los güevos pintos. Como digo, esta nueche, según mos comenten, a les 8:30 van a actuar los Berrones equí en la Pola Siero, aparte tamién d'una orquesta, con lo cual, camentamos, como decíamos, tamos equí en directo, 6:30 pasaes de la tarde d'esti martes. Como digo, camentamos a que vengáis equí a les cais de la Pola Siero, en directo, como siempre, equí, Alderiques d'Asturies, con esta nueva ferramienta, Periscope. Un abrazu, ta llueu.